Pamiarsa, joged pingitan dados silih tunggil seni pertunjukan klasik Bali sane sampun wenten daweg masan Kerajaan Dalem Waturenggong ring Klungkung. Duk punika, joged pingitan kapretenin becik dados seni pertunjukan istana. Pinaka kesenian sane embas tur nglimbak ring wewidangan puri, joged pingitan nenten dados ngawag kasolahang, selain saking galah tur genahnyane, sesolahan inucap kaduenang sora bangsawan miwah raja-raja, tur kapretenin kantos katami ring wewidangan puri, mawinan kapingit, kesenian inucap kabaos joged pingit utawi joged pingitan. Duk masannyane, wantah sora bangsawan miwah raja-raja sane dados nyolahang tur ngibing ring sesolahan joged pingitan. Ngranjing ring panguntat masan feodalisme, sinarengan ring pangrauh era kolonialisme, kapanggih panglimbakang dinamika seni pertunjukan ring Bali. Makudang-kudang sora joged anyar embas tur nglimbak ring tengahing kramane, sakadi joged adar, joged gandrung, miwah sane lianan. Wusan Indonesia merdeka, raris embas joged bungbung, inggih punika joged sane kairing soran gamelan bungbung. Kantos mangkin, joged bungbung nglimbak tur dados silih tunggil joged sane populer ring Bali. Lianan punika, joged pingitan sampun sayan arang kapanggih, tur wantah sida kapanggih ring sawatara desa ring Bali, sakadi Sukawati miwah Pengosekan. Lianan punika, kesenian inucap taler kapanggih ring Batan Kendal, Denpasar. Nah, joged pingit ini sudah hampir punah, sedikit sekali peminatnya. Agaknya perlu direkonstruksi, dibangkitkan kembali, dan itu asal disertai dengan usaha kreativitas, usaha menghargai nilai budaya ini, saya yakin joged ini masih dapat diaktualisasikan di tengah-tengah masyarakat Bali modern. Buktinya, sekarang misalnya di Peliatan misalnya ada dibangun joged pingitan, ya, di sebuah sanggar seni di sana. Salah satu penarinya namanya Laras. Nah, Laras ini salah satu penari joged pingitan yang sekarang-sekarang ini sering diminta untuk menari bersama grupnya itu di Peliatan. Itu artinya apa? Bahwa masyarakat Bali itu tetap haus, tetap mencintai, tetap menyayangi keseniannya, asal dalam pembangkitan, dalam pengaktualisasian bentuk-bentuk kesenian yang hampir punah itu disertai dengan unsur-unsur pembaharuan, kreativitas tanpa mengurangi esensi, tanpa mengurangi nilai-nilai estetika, baik musiknya maupun tariannya. Apalagi disertai juga dengan inovasi-inovasi tertentu seperti kostum yang disegarkan, yang membuat penonton merasa, "Oh, ini bagus ini, ini perlu dilestarikan, perlu dibangkitkan, perlu disebarluaskan, perlu disosialisasikan, perlu diperkenalkan kepada generasi-generasi muda sekarang yang barangkali tidak mengenal bahwa dulu ada joged yang seindah joged pingitan itu." Budayawan saha pangurati seni tradisi Bali, Kadek Suartaya maosang, joged pingitan madue pakem sane tinas, inggihan saking gerak, struktur tari, miwah suaran iringan nganggen gandrangan saking tiing. Cerita sane ketah kaunggahang ring joged pingitan inggih punika cerita Calonarang. Cerita inucap raris anut adung sareng agem miwah tandang, tandang gerak khas joged pingitan. Kadek Suartaya nugesang, sane kautamayang inggih punika kekuatan tari, sane kantun karaksa becik sakadi sane kamargiang ring Peliatan Ubud. Malarapan pamargi inucap, kramane sampun sayan uning tur ngapresiasi joged pingitan pinaka tetamian seni budaya Bali. Pungkuran, joged pingitan kaaptiang nenten wantah dados artefak sejarah seni pertunjukan Bali, nanging sida nglimbak pinaka identitas budaya sane kauratiang olih yowanane kantos kapungkur wekas. Hendra, Bali TV.